So which kind of phone you wan buy? iPhone 13. You get luck o. I get am for here now. Brand new. Wow, nice. How much? 900,000 naira. Pere. 900,000 naira for phone. Who I wan use am call? You dey mad? You no know say everything don cost for the country. Fuel don cost, everything don cost. Phone sef don cost. Wetin you dey do? You dey buy or you no dey buy? Why you dey shout like that? I no be your mate o. Na account be that, transfer joor. Na you be Shopofo? Yes now, Shopofo buying and selling. I don send am. Okay, na your phone be this. Eh, thank you. Use am well o. You dey call me now. Eh, my sister. Hello? This man. Daddy swallow shovel. Jesus! Jesus. 1 million for the operation. Wetin be this? I dey come, I dey come, I come back. I greet you, Jama. I greet you too. And I wan send this phone back to you. I need the money like this. Which phone be that? Who are you? Phone wey you sell for me na, na, na. Okay, iPhone 13. iPhone 13. This one na Naija used though. Make I buy 100K. Who go see for that dog? You sef go see for that dog. Calm down, my friend. Jesus. Calm down now. Oya, Chairman, just send me the money. Na family matter, e dey urgent. Hope say you get soup for house. Soup for wetin? Na 80K cash I get. I go balance you the remaining 20K with fufu. You are a very bad boy.